Харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелес текенсем хальхи вӑхӑтра чылайӑн. Услам ӗҫӗ аслисене ҫеҫ мар, шкул ачисене те кӑсӑклантарать. Анчах та ӗҫе йӗркелеме хавхалану ҫеҫ мар, ҫирӗп тӗллев тата ку енӗпе пӗлӳ кирлӗ. «Услам азбуки» проект шӑпах та шкул ачисене, студентсене услам ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе, ӗҫ йӗркипе паллаштарчӗ. Чи тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ проект авторӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 6-мӗш гимназире 10-мӗш класра ӑс пухакансем ҫак проекта хаваспах хутшӑннӑ. Ҫӗнӗ пӗлӳ пухни пурнӑҫра яланах кирлӗ-ҫке. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулисенче 6 услам лаҫҫи ӗҫленӗ. Ачасем ушкӑнпа палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама, тупӑшпа тӑкака саплаштарма, бизнес-плансем ҫырма вӗреннӗ. Ҫавӑн пекех кашни ача уйрӑммӑн хӑйӗн бизнес-проектне тӑратма пултарнӑ. Ҫак ӗҫре вӗсене республикӑри усламҫӑсемпе тӗл пулни, уҫӑ калаҫусенче хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарни, усӑллӑ канашсем пани те пулӑшнӑ. Налук, право ыйтӑвӗсене хускатни вӗсемшӗн ҫӗнӗлӗх пулнине палӑртаҫҫӗ шкул ачисем. 332 ҫамрӑк услам азбуки проектра ӑс пухнӑ. Андрей Дмитриев чи хастарри пулчӗ унта. Вӑл проект ҫӗнтерӳҫи. Ӗҫ-пуҫа йӗркелекенсем ӑна сумлӑ парнепе чысларӗҫ. Мӗн чухлӗ аванрах ӗҫлетӗн, ҫавӑн чухлӗ санӑн тупӑш нумайрах пулать, тет пулас пайтаҫӑ. Проект шухӑшӗ ӑнсӑртран ҫуралчӗ, тет Андрей. Аттепе анне те манӑн шухӑша ырларӗҫ. Тӗрлӗ сӗнӳ-канашпа пулӑшма тӑрӑшрӗҫ тесе палӑртать ҫӗнтерӳҫӗ. Светлячок ятлӑ кану вырӑнӗ тӑвас шухӑшлӑ вӑл. Кӑнтӑрла унта ачасем вылӗҫ, ашшӗ-амӑшӗ ҫак вӑхӑтра пӗр-пӗринпе хутшӑнӗ. Каҫхине вара ҫак тӗлтех ҫамрӑксем валли ташӑ каҫӗсем, ытти мероприятисем пулӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта кун пек вырӑн хальлӗхе ҫук, тет проект пуҫаруҫи. Услам азбукине ӑша хывнисенчен чылайӑшӗ хӑй ӗҫне пуҫарма ӗмӗтленет. Старт Групп пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Игорь Моисеев шучӗпе тӗллев патне ӑнтӑлни туйӑнать. Ӗҫ-пуҫа тӗрӗс те ӑнӑҫлӑ йӗркелеме пӗлеҫҫӗ халь. Эппин, нимӗн те чӑрмантармалла мар. Ҫитес ҫул та ҫак проектпа тӗллевлӗн ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов.